Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, siqbur lanma laer aer-eu aqjox-aer ghae gar, siqbur lanma laer kurta laer siqnya ni dzawgeuf ma de. Aqjox-aer ghae gar kurta, yawcaef-a laq, yawlanr-a laq, yawbya-a laq, yawyanr-a laq. Nawr siqbur lanma laer aer-eu nar, aqjox-aer ghovshaw nya te. Narhaq sher, siqbur lanma laer aer-eu-aq, miqdzaq dof-eu maqcaevler-eu ircuf nae maqngeur, siq nae buirbur-aer jav-eu siq, irbuir buir-eu yancuini ghae-eu miqdzaq-euq lanlanma mae. Aerkhawf, Kali-anr maqjan-eu naef-anr ghoe-awr, naef-anr jan-eu yawhaiq yawdoer mr-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf lan teu lan-anr tiqnan-aq, yapuf ir-eu aryamq keuvle luf mae. Aerkhawf, aqmyan keuvle-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq arnan Miqyaer taef-aer siqnya mae. Aqdui tsawrhaqzaq daefle-euq nan-anr nae iqnan keuvni siqjir nya khawfni, maeqhu paw aqmyan keuvni yadaef-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Yawqha-euq zir khawf, yawnymr yawmanr laer tiq ghaq-iq maqsiq caev nya-a. Daefnan siq khawf, shirnan tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Teugar dur mae. Jeular ngae nae iqnan keuvni maqkeuv lar maqpyeuf lar haw-euq jeq aqdui siqnya mae. Aerkhawf, maeqhu paw keuvle-eu jeq tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya. Aerkhawf, Miqyaer siqnya mae. Heu ngae nan, heu ngae khof, heu ngae la keuvlar nar, ngar mirtsaq heu arsaq saq ma. Ngaq-anr maqjan deuq-aq, naef deuq naeq-aer daqoq siqbuir lanma-anr bi anr jir ma laer Miqyaer noeqcaev taq-euq arnan jav mae. Teumirnae, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar-eu arnan maqkeuvle-euq yawkaq, nymq-mr aryamq jav ngae nae yawkawr ma-aer Yeqsur Kali-anr khageuf-awq. Aqyawf-anr ghoe-awq. Aqyawf-anr jan-awq de. Nymq-mr maqjan-eu deuq, maqhageuf-eu deuq, Yeqsur-anr khageuf-awq. Jan-eu aryamq tsaq mae. Mirkhanq sarkaq deuq parlar gar hawsher. Tiqnan sar-ir tiqnan luflar serlar gar khawf, jeular-euq arkhof arla-anr maqdur. Arkhof arla khawf parlar jirshaw. Uqjeq jaqlaer jawrlav yaerghanr khawf parlar luf-eu, aqdui yamawr luf-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq tsawrmawq mawq-ir nar, yaqguq guq ngae-euq aryamq-anr maqpar dur-a. Yawqjeq navluf parshaw-eu mae. Byawq gha lur gha caer ghaq-eu paw khawf parshaw. Nuinoeq nuidur khawf parlar shaw. Kuirkhav lafkawr khawf parlar shaw-eu mae. Nuinoeq keuv-awr lafjae maqmir, nuidur keuv khawf, kuirlaf maqyaef ni pyeuf-ir shaw-awr, gawqyoeq laftuv-anr anr-awr nae maqngeur nar, maqpar ir nya lar nya-eu maqngeur-a laq. Aerkhawf, nuinoeq noeq ngae lawnmr-aq, yaqguq ngae-aq, arjir yawdaef pyaeq-eu lof-aer daef-eu jawr-euq lawqma, nymq-mr heulof-aer pyeuflar-eu laer-aq, tiqnoeq-iq maqnoeq-eu lawqma, heubeu laer ya aer-eu arnan keuvle taef-a. Teugar dur mae. Jeular ngae-aq, uqjeq jaqlaer maqaer, yawcaef yawlmr maqaer, canqgav yaerghanr jawrlav maqaer, tsaqtsaq ni pyeuf dzeur yaf-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr-euq aryamq keuvle-eu heu-aq, mq khawr-eu mirtsaq cawvlar jir-eu aryamq tsaqlar-euq mirnae, heulof-aer pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqjeq mirnae daqoq siqbuir lanma laeqhmq taq-eu nga laer aer nar, naef saqdaq hawr-eu naef deuq bi shaq-ir-eu gharduq laeqhmq taq-eu mae. Aqdir aer nar, aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, naef-euq maershuir tawvler tawvler-aer, naef-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, naef deuq naeq-aer yashaq caw-ir, yapuf caw-ir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr iqnan keuvni gaqluf-eu mirnae, mirtsaq heu arsaq maqsaq le ni javluf-a siq. Maqjan-eu deuq-eu gharduq garma pantaq-eu mae. Nymq-mr nae Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer zaq geuflar-eu deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu mirnae, daqoq siqbuir lanma-anr maqya ir ni buq-ir taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, siqbuir lanma laer aer-eu-aq, miqdzaq dof-awr siq iqbuir buirbui-aer jav-eu maqcaevler-eu lanlanma mae. Shaqdui-euq yanqdui-euq maqbaw ni yashaq-eu miqdzaq-eu lan mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 30, yawhuiq 25 yawnyir 30 lafkhoer hawsher. Gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq-anr lafnyir paw yanrcuini ghae gar bafdzae-awr, khoergar aqyawf ngoerngoer-aer, sheuq geuvgeuv-aer, teuvteuv-aer shaqluf-ur laer aer-eu mae. Gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq laer aer-eu deuq-aq, heudeuq mae. Yawdaef tiqkhaeq daef ngae, Miqyaer zaq maqgeuf-eu uqtaf, Yeqsur Kali-anr maqghoe maqjan ni daef-awr shir-euq tsawrhaq deuq-aq, mq khoertav-anr maqle nya-a. Teumirnae, yanrcuini ghae-eu daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Teudeuq-anr gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Gardanr tsoeq-eu tsawrhaq deuq-aq, mq khoertav Miqyaer mirkhanq-anr yale-eu mae. Aqyawfmaf nae ya-euq guiqlanq-aq, tiqjawr-iq shaq-eu yanq-eu jeq maqjav, nuisar ghofdaef-euq tiqjawr-iq maqjir ni sarlaevni yadaef yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 19, yawhuiq 16 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Tsawrhaq heughaq daqoq siqbuir lanma-anr gaq-anr keuv ir-awr, shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqdui teughaq lof-aer maqya shaq-ir ni yanr-awq. Nymq-mr tsawrhaq teughaq nae daefdzeur jawrdzeur laf-euq garkawv narhaq sher. Aqyawf yawdaef daef ngae, aqjox-aer daef-eu nga. Aqjox-aer daef-awr aqjox-aer siqbuir lanma-anr ga ur keuv ir-euq nga laer narhaq sher. Tsawrhaq heughaq yawdaef daef-eu tiqyir lafkhoer-aq, smrmuiq muiqdui dui-awr yawdaef daef-eu aqyawf-euq tiqyir-aq, jaqbyawq dawrbyawq byawq-awr daeflov duidui-eu tiq ghaq mae. Yawqnan navluf arpoeq khar duidui-eu maeqtsoeq yawpyur yawner dm-awr, yawbui bui-eu maqcaevler-a. Tiqnan-aq, ghawrmawr mawrlan maqnar nar-awr shaqluf-eu irsaq irtaw tiq ghaq, aqcawq naeq-aer aqyawf-euq nymr kmrcaer larghov dawqpae baftaq lar-euq mae. Aqyawf-euq khawdzer uqmawr ja khar taq-euq siqga-anr bi ghovdzaq-eu laer aqcawq nae baftaq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqcawq-euq khawdzer uqmawr gar khar taq-euq siqga-anr ghovdzaq gar keuvle nar, arnavni shaq-eu tiq ghaq nya. Aqkuiq maqngeur nar, khawdzer uqmawr gar khar taq-euq khawqsiq-anr ghovdzaq-eu laer aer-eu-aq, shaq-eu yanq-eu paw yawdui keuvler-euq tiq ghaq mae. Aqkuiq maqngeur nar, irsaq irtaw teughaq-anr cawba naeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr ni shaq-eu mae. Irsaq irtaw teughaq-euq maqnar-anr aqkuiq deuq larlar-aer myeufnaeq-eu mae. Tiqnan keuvle ngae, irsaq irtaw teughaq maqdaef nya-aer shir-euq mae. Aqyawf-euq saflar mqtav ghaqkhaer nae sheuqkhof lafle-awr, Aqbyaqhaq jawrgar sheuqtaq ler-euq mae. Irsaq irtaw heughaq daef ngae, ghawrmawr mawrlan ni maqnar navnav-aer shaqshaq-aer shir-eu khawf, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu mirnae nuisar of-eu jawrduq-anr mqtav ghaqkhaer nae sheuqkeuv taqnaeq-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae, smrmuiq muiqdui dui-eu mirtsaq khoertav tiqkhaeq daef ngae, daeflov-awr byawq gha nya duidui-euq teughaq khawf shir-euq mae. Teumirnae, aqcawq nae aqyawf-anr bafpanq naeq ir-euq mae. Heugar hawngae, tsawrhaq heughaq tiqjawr-iq shir paq-aer maqghae-a. Aqyawf-aq, pyurjav duidui-awr daeflov nya-eu mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov tiq ghaq pyeuf-eu ngar tawr. Arnavni daefmuiq-awr arnavni daeflov nya khawf, tsawrhaqzaq-euq zir-anr arcav nae tiq ghaq-iq maqpaf tawq nya-eu baqdanae yashir-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, pafshuir taef-aer maqgar-ar. Arpaf nyoerjawf ni ghae-eu pafnyoer khawf ganya mae laer aertaq-eu jav mae. Guq-eu taef-aer maqdaef, mawq-eu taef-aer maqshir-a. Tsawrhaqzaq-euq zir-anr nyaeftaeq luf-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer naf-iq yabi jav mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq maqshir ni daefmawf khawf, Miqyaer-euq aerdawq-anr tsawrhaqzaq maqnarhaq ni laeqlar carlar-euq baqdanae yashir-euq mae. Teumirnae, yawdaef tiqkhaeq daef-eu lafkhoer Miqyaer-euq zaq geuf-awr, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr ya hageuf mae. Smrmuiq zaq maqaer, irsaq irtaw maqaer, yaqcoeq zaq maqaer, Miqyaer-anr maqghoe maqjanr nar, shir-awr daqoq siqbur lanma-anr yaga anr-ir-eu mae. Narhaq sher, smrmuiq aqda heughaq aqyawf nae daeflov laf-eu gar haw nar, shir paq-aer maqghae-a. Aerkhawf, shir-awr aqcawq aqyawf-anr bafpanq naeq-ir-eu mae. Tsawrhaq heughaq Miqyaer-anr maqjan-eu mirnae, shir-eu mirkhanq-anr ga anr keuv-ir-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, nardui gawrdui dui-eu lafkhoer shaqshaq-aer jawrjawr-aer, mq khoertav paw ghawrleur khawf davlef ngaejawr, aqyawf-euq kmcaer ghovkhaeq-anr baftaq le-euq aqyawf-euq maeqhu nae shir-euq irsaq irtaw khoerghaq, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr lafkhoer sharsuq ni, nuisar of-eu lafkhoer jawrluf gar yamawr-awr kur-awr aer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Iqnan ngar miqdzaq heu-euq lafkhoer shaqluf-eu miqdzaq lanrdui dui-eu mirnae, tiqpawf-iq maqawv daq coer lar-euq mir-a. Ngaq-euq kmcaer larghov-anr baftaq le-euq teughaq-euq lafnoer ircuf-anr cawqdui-awr, ngaq-euq maeqlar tsoflarni tiqpov bijav saeqnaeq laf sher laer shar-eu mae. Nymq-mr povjawr-aq, smrmuiq smrbaw baw-awr daeflov nya-euq heughaq, yawdaef daef ngae aqyawf-euq kmcaer ghovkhaeq-anr baftaq le-euq irsaq irtaw teughaq-anr tanqsar ju paq-aer tsaqlar-euq mae. Narhaq sher, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Aqli-or, nawr mirtsaq khoertav daef ngae, daeflov nya duidui-awr byawq duidui-euq tiq ghaq mae. Nawr yawmuiq jeq-anr ya-euq tiq ghaq mae. Nymq-mr ngaq naeq-aer jawrluf-eu irsaq irtaw heughaq daef ngae tiqkhaeq nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Yawdoer jeq yatawv-awr shaqsaef lef-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf heugar yajawrluf-eu heu-aq, aqyawf nae jan-awr noeqtmq dmq-anr larkeuv-awr heugar sarlaevni jawrluf mae. Aerkhawf, nawr-aq, shaqzanq jeq yadaq duidui-awr, shaqzanq yadaq-eu maqcaevlerni yadaq yashaq saef mae. Nawq-anr tiq ghaq-iq maqcawba nya-a. Nawr daef ngae, Miqyaer yaq geuf-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr jannya-euq aryamq-anr, nawr maqghoe maqjan-euq baqdanae, mqmaq maqbyav yarzir teugar shaqshaq-aer shaqzanq yadaq duidui mae. Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Nawr jawrgar nae ngar jawrgar, heu yawkaq tiq ghaq-iq maqir maqlar tawq nyani, nafdui dui-eu kuqkaq kaqma bijav coeq taq-euq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq lanrdui dui-eu miqdzaq lafkhoer shaqtaq-awr shar-eu, Aqda-or, ngar nawq-anr heulof-aer shar-eu ma. Ngaq-euq maernmr ngaq ghaq jawr-a siq. Ngaq-euq maernmr deuq ngar lof-aer heugar khaeq-eu khav-eu jeq yadaq duidui luf-eu heutu-anr, ngaq-euq maernmr deuq maqya shaqkeuv larni, maqya yanqkeuv larni, bi yanr nyani, irsaq irtaw teughaq-anr khaer-awr, ngaq da-euq nymr-anr tiqpov bi ir-awr, bi aernaeq-ir sher. Tiqpov bi aer gaq-ir-awq laer shar-eu mae. Aqbyaqhaq aqjox-aer aerkhof naeq-eu nga. Irsaq irtaw heughaq bi ghofdaef ler-awr, bi aer gaq ler-eu maqloq-a. Daefluf-eu tsawrhaq deuq jawrgar, Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq khawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq boftaq-eu Jarlif jav mae. Aqyawfmaf khoergar narhaq taef-a laer aerkhof naeq-eu mae. Aerkhawf, smrmuiq aqda khoerghaq aer-eu, Tov-aer maqngeur-a. Shir-euq tsawrhaq tiq ghaq na ghofdaef ler-awr maeqnaeq ler nar, aqyawfmaf jan taef-a laer laejae-eu mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq hawr-eu, Miqyaer-euq dawq boftaq-eu Jarlif-anr aqyawfmaf maqnarhaq nar, shir-euq tsawrhaq bi ghofdaef ler-awr maeqnaeq ler-eu khawf maqnarhaq-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq iqnan aqdui daefluf-eu deuq-anr yawr taf mae de. Daefngae nae Miqyaer yaq maqgeuf, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr maqjan nar, shir-eu mirkhanq-anr ga keuv-ir-awr nae-aq, noeqpov noeqpar-eu aryamq maqpar jav mae. Khoerngae hawr-eu Aerlawr khawr ngaq-iq laer aerngae-aq, aerlawr khawr ngaq taefmae. Nawmaf sharnoeq sher. Ngaq canr-euq luvceuq-anr gaq ur dzeur-ir taq-euq ngaqshaq tiq mawr aqjox-aer buq-ir nya ta. Luvceuq-anr urler dzeur-euq taf nar, khoergar shir-awr luvceuq khmr-euq yawsanr ghaq nae yabi yurdzaq-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 38 yawnyir 18, yawhuiq 38 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, shir-eu mirkhanq-anr gakeuv anr dzeur taq-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq, Miqyaer-anr car-awr maqja ceuq naeq nya. Miqyaer-euq sarjax yif-eu jeq-anr shirdzeur-euq tsawrhaq deuq noeqtmq khar maqya. Smrmuiq smrbaw aqda teughaq shir-euq aqjeq noeqtmq duq jav nga. Siqbur lanma-anr ga anr keuv-ir-awr noeqpov nae-aq, gardanr maqtsoeq-a. Aryamq dzeur-ir shaw-euq mae. Teumirnae, nymq-mr nae aryamq maqdzeur-ir minav-aer, Miqyaer garma pantaq-euq aryamq-anr Miqyaer yageuf-awr, Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr maqjan nar, mqmaq maqbyav yazir khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq saef le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae daqoq siqbur lanma laeqhmq taq-eu-aq, coq-ir-euq naef saqdaq hawr-eu khaqyeu naef yawsanr deuq-anr bi anr-eu jawrduq laeqhmq taq-eu taef khawf, tsawrhaqzaq tiqpav na deuq Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu mirnae, naef yawsanr yawhaiq deuq-euq maeqnan caw tae luf-eu mirnae, ya ur caw-ir-euq mae. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq naef deuq naeq-aer maqbi shaqcaw-ir mawf-a. Aerkhawf, aqyawf-anr maqghoe maqjan-eu mirnae, Miqyaer maqkakhof naeq nya-a. Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu deuq-anr aqjox-aer aernaeq-eu nga laer aernar, yaqkhaer yaqgar yadaq luf-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq-euq maeqshi nae dov-ir-awr, naef deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq Miqyaer-euq maqbaw ni dofluf-eu miqdzaq lan-anr, nawmaf khawf aqyawfmaf naeq-aer shaqcaw-ir-awq laer darcaev-awr bi ir-eu mae. Aqda Miqyaer-or, cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jircoer. Yawmya yawhuiq nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gaq-eu jeq maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav